sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 6:05 eon sa gabii. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabii kinyo tanan, mga kasimanwa. Good evening, online friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad man nga gabii, probinsya it Aklan. Mayad-ayad man nga gabii sa bilog naton nga banwa it Kalibo. Mayad-ayad man nga gabii sa mga kasimanwa naton nga nakatutok eon sa aton makaron nga programang Noche de Ronda. Ag sa mga kasimanwa naton nga nagaulian eon makaron nga oras, magdahan sa inyo karon nga pagbiyahe. O, kamusta man ro mga kasimanwa naton makaron nga oras? Kamusta ro inyo karon nga mga trabaho? Kamusta ro adlaw naton it Biyernes? Makaron, mga kasimanwa, hay July 3, 2026. Adlaw gid kita it Biyernes, mga kasimanwa. O, nakauli eon baga rong tanan? Nakaplastar eon sa inyo karon nga mga panimaeay, nagapahaom eon sa inyo karon nga mga ihapon? Mayad-ayad gid nga gabii sa tanan naton nga mga kasimanwa nga nakamonitor eon katon sa aton karon nga programang Noche de Ronda. Sa mga nagapahaom pa eang, wa pa nakauli o nakaplastar sa anda karon nga mga panimaeay, ay magdahan-dahan kita sa aton karon nga pagbiyahe. Sa mga nagapapamati eon sa aton makaron nga palatuntunan, mayad-ayad gid nga gabii, mga kasimanwa. Oras naton, alas 6:08 eon sa gabii. Saeamat gid sa panibag-o nga adlaw nga kita euman hay inyong makaibahan sa aton ngara nga palatuntunan. Sa ngaean ni kasimanwang Malbert Dalida, ako man si kasimanwang Jenelyn Gano, ag ako anay ra inyo nga makaibahan makaron nga gabii sa aton nga programang Noche de Ronda. Noche de Ronda. Ag sa kita't alas 7:30, mga kasimanwa, magailiba aton karon nga pagaistoryahan do mga balita nga aton karon nga mga natipon sa makaron nga bilog nga adlaw it aton karon nga adlaw it Biyernes. Noche de Ronda. Nakaplastar eon baga rong tanan? Bago kita magaumpisa sa aton karon nga mga topiko o mga pagaistoryahan naton makaron nga gabii, mga kasimanwa, di anay magkalipat nga i-like kag share do aton karon nga live streaming. Ag sa mga wa pa naka-follow sa amon karon nga mga social media account, i-follow eon ro amon karon nga TikTok account, ro Energy FM Kalibo at Kasimanwa Ko. Amon nga YouTube channel, Kasimanwang Aklanon. Ag ro amon nga Instagram account, @kasimanwako. Ag syempre, live man kita, mga kasimanwa, nga mapamatian sa Aklan Cable TV Channel 3. Ag sa mga nakamonitor man sa ACTV Channel 3, mayad-ayad gid nga gabii ag happy, happy listening. Sa tanan naton nga kabanwahanon sa bilog nga probinsya't Aklan nga nagapamati, nakamonitor eon katon, mayad-ayad gid nga gabii. Sa Segundo Distrito, Ag sa 1 Distrito it atun kara nga probinsya it Aklan. Mayad-ayad gid nga gabii, mga kasimanwa. Ay, duna aton man kara nga pagasikyaron rong aton kara nga panyempo. Kay nasayuran naton nga medyo sa raya kara nga buean it Hulyo, mga kasimanwa, ay maga-eksperyensya eot-a gid kita kara it pag-iginuean. Ag may una gid ana nga mag-abot nga raya kara nga super typhoon. Ngani kabay pa, no, nga indi unta gid raya mag-agi pa iya kara sa aton nga pungsod Pilipinas. Ipaeayo eagi it ika mana pwede iya. Agud wa maperwisyo, wa man it maagihan it raya kara nga pagbaha. Ay kalisod-lisod gid ana rayon magbawi abi mana, no, mga kasimanwa, kung ro aton kara nga lugar hay agyan mana it raya kara nga mga bagyo. O, ianod ro inyo karon nga mga kagamitan. Kapin pa abi makara nga, siyempre, ro mga estudyante nag-eskwela, no, abo gid ana karon nga mga importante nga mga gamit nga aton gid nga ginatago-tago, no, sa aton kara nga mga panimaeay. Ngani kung may mga, ano gid ana ngara, mga bagyo ag pagbaha ngara hay medyo malisod gid ana katon, no, mga kasimanwa. Ngani aton gid ana nga pangamuyoon, no, nga indi eon magsueod mga bagyo ngara iya kara sa aton nga pungsod Pilipinas. Noche de Ronda. Ro pagaistoryahan naton makaron nga adlaw it Biyernes, mga kasimanwa, hay rong raya euman nga mga nagakaeanabo ngara nga panakawan, no, iya kara sa aton nga probinsya it Aklan. O, may una euman, ha, nga reported nga sangka bakery sa sangka banwa iya kara sa aton nga probinsya it Aklan ro ginsueod it raya kara nga sangka eaeaki ra imaw, mga kasimanwa. Ag ro raya kara nga suspect hay sapul gid ana sa CCTV, no? Kumbaga hay bulig gid, ano, mabahoe nga bulig rong raya kara nga mga CCTV nga naka-install sa aton kara nga mga establishment, sa aton kara nga mga shop, no, mga kasimanwa. Agud ngani kung wa man naton ginapangayo ro raya kara nga mga insidente. Ay kung sakali nga kamo hay ro inyo karon nga mga establishment hay masudlan abi mana it raya karon nga mga, kumbaga, makaeam it alima ngara, mga kasimanwa. Hay sambato gid rong raya karon nga mga CCTV footage nga bulig. Agud ngani nga masayuran ag makita, o, kung sin-o rong raya kara nga mga makaeam it alima ngara nga nagasueod gid ana sa inyo karon nga mga establisimento. Noche de Ronda. O, may una pa gid nga mga minors man ro nagasueod. Ay kung minors abi mana ro nagasueod sa inyo karon nga mga establisimento, nagapanakaw sa inyo karon nga mga gamit. Ay ro iba karon nga mga biktima hay wa eon abi mana ginapadaguman pa gid rong raya karon nga mga natatabo nga panakawan ngara, mga kasimanwa, kasi ngani mga minors. Ay alin dapat nga obrahon sa raya karon nga mga minors? Paulion abi mana sa anda karon nga mga panimaeay. Istoryahon sa barangay. Tapos pila nga adlaw, mabalik euman sa anda karon nga mga ginahimo. Noche de Ronda. O, alin gid man baga rong dapat kara kanda, no, mga kasimanwa? Ay ugali eot-a gid siguro nanda rong magpinamuong ag magwinarang gid ana't dis oras it gabii ngara, mga kasimanwa. Rong raya kara nga panakawan, no, mga kasimanwa, hay nga natabo iya kara sa sangka banwa sa aton kara nga probinsya it Aklan, hay wa pa masayuran naton, no, kung pila gid ana rong nabuoe sa sueod it raya kara nga ginasugid nga sangka bakery ra, mga kasimanwa. Ag kung alin pa baga rong mga gamit, kung may kwarta baga nga nabuoe sa raya kara nga sangka bakery ngara. Wa gid abi it ginapalagpas, abi mana ro mga manakaw ngara, maeagko man or maisot ra imo karon nga business, hay una ta gihapon sanda, anda gihapon don nga suputon ra inyo karon nga mga, kumbaga hay, inyo karon nga mga business, abi mana, inyo karon nga mga establisimento, maskin ngani, di ba, mga piso wifi. Hay anda gid aron nga ginabaklas, maskin pila pa sueod karon, bugoon gid ananda tanan ron. Noche de Ronda. O, oras naton, mga kasimanwa, alas 6:15 eon sa gabii. Sa uman, mayad-ayad gid nga gabii sa mga kasimanwa naton nga naga-monitor eon sa aton karon nga Facebook Live. Sa mga nagapamati man sa anda karon nga mga radyo, sa mga kakabukas pa lang sa inyo karon nga mga radyo, mayad-ayad gid nga gabii. Kasimanwang Eric Acueterial. Tama baga ro akon kara nga paggamit lang sa imo ngara nga pangaean? Acueterial. Mayad-ayad gid nga gabii. Kasimanwang Rendel Enriquez Policarp Kibol. Mayad-ayad man nga gabii, ag God bless man kimo, ha, kasimanwang Rendel. Noche de Ronda. Makaron nga oras, mga kasimanwa, hay aton man nga pagasikiron do aton karon nga panyempo. Makaron nga adlaw it Biyernes, mga kasimanwa, ag igahatod katon raya ni weather specialist Loriden de la Cruz Galicia. Pamatian naton, mga kasimanwa. Energy Weather Report. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Easterlies ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Central, Southern Luzon at ng Kabisayaan. At dahil diyan, suppressed ang mga pag-ulan ngayon sa silangang bahagi ng bansa. Pero sa natitirang bahagi ng ating kapuluan, including Metro Manila, ay may mga isolated at mga pulu-pulong pagbuhos pa rin ng ulan dahil sa mga localized thunderstorms. Kung kaya saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag hong kalimutan pa rin na magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa kasalukuyan ay wala po tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility, pero meron tayong minomonitor sa labas ng PAR, around 3,010 kilometers silangan ho yan ng Eastern Visayas. At ito ay may taglay na lakas ng hanging umaabot sa 150 kilometers per hour near the center. So sa ngayon pa lang ay nasa typhoon category na ho yan at 185 kilometers per hour ang kanyang gustiness o pagbugso. So inaasahan din natin na ito po ay patuloy lang lalakas over the next few days dahil very favorable po yung kanyang environment. Posible po that by Wednesday, ito po ay pumasok na ng ating area of responsibility. And once entering PAR, papangalanan po natin yang si Bagyong Inday. Base sa ating latest na tropical cyclone threat potential, malaki po ang tsansa na ito ay lumapit sa Northern Luzon. And dahil dyan, likely ho magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal sa malaking bahagi ng Northern Luzon at posible rin sa ilang bahagi ng Central Luzon. At ang babantayan din ho natin dyan ay ang enhanced southwest monsoon, kung saan yung enhanced southwest monsoon na yan o habagat, maaari din magdulot o expected na magdulot ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa by next week. So tayo po ay maghanda at stay tuned po sa mga updates na ipapalabas ng PAGASA dahil since malayo pa po itong bagyo, mataas pa po yung tsansa ng mga significant changes at meron pa po tayong mga kino-consider na uncertainty. Samantala sa ikalawang linggo naman, July 9 hanggang 15, nakikita nga po natin, merong panibagong TC-like vortex na maaaring mag-emerge o mabuo sa silangang bahagi naman ng ating area of responsibility at may low chance ito na mabuo bilang isang bagyo. Sa pagtaya ng ating panahon para bukas, asahan pa rin natin ang generally improved weather. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, pero yung mga thunderstorms, likely pa rin ho yan, especially sa hapon at gabi. Sa Metro Manila, 25 hanggang sa 34 degrees Celsius ang inaasahang maging agwat ng temperatura. Sa Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. Sa Laoag ay 27 hanggang sa 33 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 25 hanggang sa 36 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 25 hanggang sa 33 degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay 22 hanggang sa 31 degrees Celsius. Samantala sa Visayas at Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang magiging papawirin sa araw ng bukas at asahan pa rin ang mga pagkidlat pagkulog. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 26 hanggang sa 32, sa Iloilo ay 24 hanggang sa 31, 25 to 31 sa Puerto Princesa City, 27 hanggang sa 30 sa Kalayaan Islands, sa Zamboanga City ay 25 hanggang sa 33 degrees Celsius, sa Davao ay 24 hanggang sa 33 at 24 to 31 degrees Celsius sa Cagayan de Oro. Samantala, wala po tayong gale warning ngayon na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Pero still, patuloy pa rin nating advice sa ating mga kababayan, mag-iingat pa rin sa ating mandaragat, especially ho yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat, especially po dito sa western section ng bansa. By Sunday until Tuesday, dito po sa Metro Manila ay bahagyang maulap hanggang sa maulap pa rin ang papawirin. So, medyo pahinga po sa mga pag-ulan. Mostly sa umaga at tanghali ay mainit ang panahon. Then, pagdating ng hapon at gabi, may mga chance ng mga isolated thunderstorms. Gayon din ho sa Baguio City at sa Legazpi City. So, sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura, 18 to 23 naman sa Baguio City, habang sa Legazpi City ay 24 hanggang sa 33 degree or 34 degrees Celsius. Samantala sa Metro Cebu, by Sunday until Tuesday, mananatiling bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. Mga localized thunderstorms lamang ang maaaring magdulot ng mga pagbuhos ng ulan. Mga panandalian po ito o short-lived na mga pag-ulan. Gayon din sa Iloilo City at Tacloban City. Sa Metro Cebu, 25 hanggang sa 33 ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 hanggang sa 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay 26 hanggang sa 33 degrees Celsius. Sa Davao, inaasahan din natin ang improved weather o ibig sabihin mainit na panahon, especially sa umaga at tanghali. Sa hapon at gabi ay nariyan pa rin ang chance at hindi natin inaalis ang chances ng mga thunderstorms. Sa Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 24 hanggang sa 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga City naman ay 24 hanggang sa 34 degrees Celsius. Ang sunset natin today is 6:29 in the afternoon or in the evening. At bukas ay sisikat naman ang araw sa ganap na alas 5:31 ng umaga. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang hapon po. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Abo gid nga salamat kay weather specialist Loreden de la Cruz Galicia sa weather report. So, nabatian naton, mga kasimanwa, uwa it bagyo sa sueod it aton kara nga Philippine Area of Responsibility. Pero may anda kara nga ginabantayan. Raya ngani, mga kasimanwa, ro ginahambal ko kaina nga super typhoon. Ag makaron hay typhoon eon nga mahambal rong raya kara nga bagyo, mga kasimanwa. Ag posible nga magasueod imaw sa aton kara nga Philippine Area of Responsibility hay adlaw it Miyerkules, no? Petsa 8 makaron nga buean it July, mga kasimanwa. Magpupahaom gid kita tanan. O, i-secure eon do tanan nga dapat nga i-secure, mga kasimanwa. No, mas mayad gid man abi nga haom ta ana kita, no, sa tanan nga bagay. Pag-abot ngani sa raya karon nga mga kalamidad ngara, mga kasimanwa. So, magdaea gid it payong, magdaea kita it aton kara nga raincoat, magsueod kita sa aton nga eskwelahan, magsueod kita sa aton nga trabaho, no, para hindi kita mabasa it raya kara nga pag-ilinuean naton sa pila ka mga adlaw ngara, mga kasimanwa. So, magdahan-dahan gid kita, ag mayad nga mga wa matano makaron, mga kasimanwa, it bagyo nga kara sa sueod it aton nga Philippine Area of Responsibility. Ag ro raya kara nga masunod nga bagyo gali hay ginpangeanan kay Inday. O, sin-o si Inday una? Sa mga kasimanwa natong Inday. Ay, indi anay kamo magsueod iya, ha? Agod matawhay kita, mga kasimanwa. Sa mga kakabukas pa eang sa inyo karon nga mga radyo, mayad-ayad gid nga gabii. Mga kasimanwa, nahadlok ka bala malatnan sang sulalob liwat kay damo komplikasyon ini nga dala tulad sang tikos? Relax, abyan, i-D3 Bio muna. Panuboon ang viral and bacterial load sa aton lawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon malikawan. D3 Bio, the natural antiviral, and antibacterial specialist. Noche de Ronda. Noche de Ronda. O, ato lang gali, no, mga kasimanwa, nga isil-ot lang man, no, raya kara nga sangka panawagan, no, nga gin-ano man ngani katon da, gin-message. No, kon sin-o man, no, nakakita it raya kara nga alaga baga nga baka ngara ni kasimanwang Pancho Magpusaw, nga ginasugid naduea ra sa kaeanasan, una sa may boundary it poblasyon ag dungon sa banwa it Numancia. Sin-o ro mga kasimanwa naton nga una nagaistar sa poblasyon Numancia ag Barangay Dungon sa banwa it Numancia. Suno sana kara nga unga, hay gindaea ra kahapon na rong raya kara nga alaga nanda ngara nga baka, para ngani nga idto eamang ra ginbutang, no, mga kasimanwa, ag kat ginbalikan eon ngani raya kaina nga agahon, hay uwa eot ana idto rong raya kara nga baka. Ag ginasugid ngani nga nabdos, no, rong raya kara nga baka. Ngani ginapapanawagan, no, it pamilya Magpusaw nga kon sin-o man ro nakakita it raya kara nga alaga nanda ngara nga sapat, no, mga kasimanwa, nakaano man da ha, naka-post sa aton kara nga Facebook page. Hay ipasayod lang sa aton kara nga mga kapulisan. O, i-report, no, kon may mga nakita kamo nga raya kara nga baka ngara, mga kasimanwa. Ag kon uwa kamo kasayod kon sin-o ro tag-iya kara, hay mas mayad nga i-report sa aton kara nga kapulisan. Agud masayuran kon anda gid man, no, kon raya kara nga baka ngara, mga kasimanwa. Kaina eamang ra nadiskubrehan nga uwa eon do anda kara nga alaga ngara nga baka, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Mayad-ayad gid nga gabii kay kasimanwang Je Deniega Soleza. Kinig po, first time from Saudi Arabia. Abo gid nga saeamat, ha, kasimanwang Je Deniega Soleza, sa imo karon nga pagpamati sa aton nga programa. Noche de Ronda. Pwede kamo mag-send it inyo karon nga mga mensahe, mga kasimanwa, pinaagi sa aton karon nga Facebook page sa Energy FM 107.7 Kalibo. May inyo karon nga mga ginapapanawagan, inyo karon nga mga mensahe, hay i-send nyo eamang ron, mga kasimanwa. Ag pwede man nga i-comment sa aton karon nga Facebook Live makaron nga gabii, mga kasimanwa. Ag mayad-ayad gid nga gabii sa mga naga-monitor katon, sa mga nagapamantaw sa aton karon nga Facebook Live, mayad-ayad gid nga gabii. Ag sa mga nagapamati sa anda karon nga mga radyo, sa mga nagaihapon makaron nga oras, ag sa mga kasimanwa naton nga nakauli eon sa anda karon nga mga panimaeay o pupahuway man anay kamo. Magpungko-pungko man anay it sangkiri. Magpamantaw it inyo karon nga TV, ag magpamati sa inyo karon nga mga radyo. Hay hin-aga hay panibag-ong adlaw eon man dayon nga kamo hay magatrabaho, mga kasimanwa. Pero iba kara hay wa eon ngani it trabaho, no? Hay adlaw it Sabado. Ngani hayahay gid ana ro anda kara nga mga kabuhi, abi mana, pag adlaw it Sabado. Makaron man nga adlaw it Biyernes, basta Biyernes man na ngaron, hay abo eon mat-a nga mga kaganapan naton kara nga mga kasimanwa makaron nga gabii. Punuan eon mat-a ro mga tawo kara una sa, eabi gid una sa Pook Jetty Port. O, ngani sa mga kasimanwa naton nga nagawarang-warang makaron nga gabii, hay magdahan gid, ha. Kon siin man kamo nagatambay, kon siin kamo nagaadto, hay magdahan gid, mga kasimanwa. Kon siin man kamo nagapanaw, nagawarang makaron, naga-bonding, abi mana sa inyo karon nga mga pamilya, sa inyo karon nga mga barkada, hay magdahan gid kita, mga kasimanwa. Oras naton, alas 6:30 eon sa gabii. Noche de Ronda. Standby eamang kamo, mga kasimanwa, magabalik pa ro aton nga programang Noche de Ronda. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Northwestern Visayan Colleges is now accepting enrollees for preschool, elementary, junior high school, and senior high school for school year 2026 to 2027. Take advantage of government subsidy vouchers, competitive tuition fees, modern facilities, competent teachers, and top quality education, and be part of an institution that truly puts students first. For enrollment assistance, visit the NVC Registrar's Office at the ground floor, ASQ Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. You may also call 262-4517 or message us on Facebook at Official Northwestern Visayan Colleges. Sa NVC, ikaw ang bida. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling hulog ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka-tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po. Nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuerohan siya. Kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas technique. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Sa gutom na di mapigil, may sagot na sigurado. Isang kainan na tunay na panalo. Suling Tapsiderya, pangalan pa lang ay astig. Busog ka sa sarap, babalik ka nang paulit-ulit. Silog na paborito, umaga hanggang gabi. Nilagang baka't bulalo, sabaw pa lang panalo na lagi. Pares at binonggo, ulam na swak sa kanin. Sizzling na lutong bahay, sarap ay walang katulad din. Suling Tapsiderya, dito ka na kumain. Unli rice with free soft drinks pa, walang bitin sa kanin. The Unli Rice Queen of Aklan, tunay na bida. Sa bawat subo, sarap ay ramdam na ramdam mo na. Arroz caldo at goto, pampainit ng umaga. Lomi at batchoy, sa gutom ay panlaban talaga. Chicken at liempo inasal, ihaw na nakakaakit. Rice balls na swak sa panlasang walang kapalit. Suling Tapsiderya, kainan ng bayan. Sulit at busog, saya'y walang hanggan. The Unli Rice Queen of Aklan, walang kapantay. Sa sarap at dami, dito ka tatambay. Kahit barkada o pamilya ang kasama, sa bawat order, saya ay dama. Hindi ka magsisisi sa bawat tikim. Suling Tapsiderya, panalo ang pagkain. Kaya tara na, dito na magpunta. Sa gutom mong matindi, ito ang sagot talaga. Suling Tapsiderya, babalik-balikan mo. The Unli Rice Queen of Aklan, panalong-panalo. Suling Tapsiderya 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Suling Tapsiderya 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Suling Tapsiderya Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 6:38 eon sa gabii. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Nagabalik kita, mga kasimanwa, sa aton ngara nga programa nga Noche de Ronda. Ag aton kara nga pagaistoryahan makaron nga gabii, mga kasimanwa, hay rong raya kara nga na-report, no, sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. Nga raya kara nga sangka bisikleta nga nai-report ngani nga naduea ra, mga kasimanwa. Kon siin ngani ginasugid nga sangka menor de edad ta gali, no, rong, kumbaga, responsable Sa raya kara nga pagkaduea sa raya kara nga sangka bisikleta ngara, mga kasimanwa. So, aton karon nga pamatian induna rong interview ni kasimanwa nga Malbert sa raya kara nga gintakawan ngara it bisikleta ngara, mga kasimanwa. Sa report abi kara it aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, hay gindaea sa aton kara nga istasyon it kapulisan raya kara nga 12 anyos nga menor de edad nga nagaeapas ngani sa raya kara nga curfew, mga kasimanwa, imaw ra rong responsable sa pagkaduea it raya kara nga bisikleta nga nakapark sa guwa it sangka computer shop sa may bahin it Jaime Cardinal Sin Avenue, dya kara sa Barangay Andagao, Kalibo. Ag kon siin ngani, ginasugid nga nakabaton man do aton kara nga kapulisan, no, it tawag maghalin man sa tiyo it raya kara nga unga nga responsable sa pagkaduea it raya kara nga bisikleta. Ag imaw ngani ra rong nag-report sa aton kara nga kapulisan nga imaw rong, kumbaga imaw rong nagbuoe it raya kara nga bisikleta, mga kasimanwa. Ag suno ngani sa raya kara nga menor de edad, hay ginsakyan nana rong raya kara nga bisikleta para ngani nga ana karon nga service. Ag plano mat-a ngani nana kara nga ibalik rong raya kara nga bisikleta. Pero sa ana kara nga paadto kara sa lugar, no, kon siin ngani nana iuli ro raya kara nga bisikleta, mga kasimanwa, hay nadakpan ta ngani imaw ra it aton kara nga mga kapulisan. Hay naglagpas eot abi imaw ra sa curfew. Baga hay 10 oras eot ana it gabii, hay nagapanaw-panaw or nagaguwa pa't ana, no, rong raya kara nga 12 anyos ngara nga menor de edad ngara, mga kasimanwa. Pamatian naton na, mga kasimanwa, rong interview ni kasimanwa nga Malbert Dalida sa raya kara nga gintakawan it raya kara nga bisikleta, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Good morning. Ano reaksyon mo na-recover mo na imong bisikleta? I mean, kako na, the first place, kaya ako man nabitay, gaiwanan ko sa guwa it, like, wa it lock. Wa it lock raya. Okay. Ako man lang man gid ay, ano, nga sunod nga di gid pag-umanon nga, ano. Ano ro gamit ko? Ag ano ka-importante kimo ro bike ngara? Do bike abi ngara, ano ta ro, bukon ta't akon. Bale, ginpaiwan ko tag-ana abi kara sa Manila, ag ginpaiwan man lang kakon ay. Oo. Ano, ginaoperahan ni may ga-rehab. Ay, mabuhay na kimo? Mauna't buhay ya? Mauna't buhay ya? Bale, Oras, mga kasimanwa, alas 6:43 eon sa gabii. Medyo naga-ano ro aton kara nga internet connection. Ano, huwat-huwaton naton na, mga kasimanwa. Naga-loading pa rong raya kara nga video. Mayad-ayad lang man nga gabii kay kasimanwa nga Je Deniego Soleza. Salamat gid sa pa-wash out. God bless po sa inyo nga himpilan sa pagbigay ng info sa tanan. Bukid nga salamat, kasimanwa nga Je, sa imo karon nga pagpamati. Ag sa mga kasimanwa naton nga naka-monitor katon, mayad-ayad gid nga gabii. So, suno sa tag-iya it raya kara nga bisikleta, no, mga kasimanwa, sa ana kara nga hambae kaina, hay bukot ana rong raya kara nga bisikleta. No, kumbaga, medyo inaywan man lang man kana, ag pinahueam man lang man nana kana, ag gindaea ta ngani nana sa sangka computer shop. Ag duyon ta ngani rong saea man abi, no, wa man naghambae rong, kumbaga, sambaton ngato kung alin baga, kung hueamon man lang man o kung intensyon gid man baga nga buoon rong raya kara nga bisikleta. So, bisikleta hay kulay gray, no? No, nga gindaea man ngani it aton kara nga kapulisan. sa anda kara nga istasyon, ag nabawi mat-a ra kara nga tag-iya. Medyo loading pa, no? O, mahina gid ana ro aton kara nga internet, mga kasimanwa, sige lang. O, indi lang naton pagpiliton. Ay, mabuhayan pa kita ku aton pa kara nga. Dali eang. Umanan naton, mga kasimanwa. Okay na. Indi pa. Okay, sige, indi lang. Di naton pagpiliton aton ngara nga internet connection kay kumbaga, indi katon magsabay ro internet connection ngara, mga kasimanwa. O, ngani ro aton kara nga mga gamit, ha, ro sambaton lang siguro nga pahanumdom sa raya kara nga mga insidente, no, kung may mga daea abi mana kamo nga mga bisikleta or mga motor ninyo una, kung pwedeng i-lock abi mana, kung may mga daea kamong lock, ay butangi ninyo lock ro inyo karon nga mga saeakyan nga mga motor ninyo, bisikleta ninyo, kung ginaaywanan ninyo man lang sa guwa. Agud baga hay indi mabuoe, kapin pa kung anong oras eon man it gabii, nga kamoy nagawarang-warang pa, naga-standby-standby pa, ag kapin pa kung wa haeos it tawo, wa't nakapan-o, wa pa kamo kasayod kung may mga CCTV abi mana nga naka-install, nakabutang sa lugar. Ngani indi gid ana masayuran dayon do mga raya karon nga mga nagabuoe sa inyo karon nga mga gamit, no? Kung napapabay-an or naka-park sa guwa. May una ngani, no, kaw-an mat, mga kasimanwa, nga maski saglit mo nga habutang abi mana, haaywan mo ro imo karon nga gamit o sa guwa abi mana inyo karon nga baeay, hay madasig gid ana, no, magbuoe ro raya kara nga mga makaeam ngara it alima. Ngani wa ka gid eang it saligan kanda kara. Maski alin pa mana nga mga kagamitan ron, maski alin pa nga mga bagay ron, basta matipuhan or tripan gid ana it raya karon nga mga manakaw ro inyo karon nga mga gamit, hay anda gid ana ron nga bue-on. Hay ngani aton gid nga i-secure ha ro aton karon nga mga gamit, mga kasimanwa. Sa pihak naton nga report, mga kasimanwa, sangka eaeaki, no, ro nga inaresto it aton karon nga Kalibo PNP. O, sangka babayi, mga kasimanwa. Rong naaresto it aton karon nga Kalibo PNP kaina ngara nga atro adlaw sa may Barangay Andagao, Kalibo. Imaw ra hay wanted sa kaso nga paggapas, pagabag sa Cybercrime Act. Base sa report it aton karon nga Kalibo PNP, hay imaw ra hay residente it aton karon nga Barangay Bakhaw Norte, kara sa banwa it Kalibo. Ag imaw ra, mga kasimanwa, hay sangka 23 anyos. Ag nagpanaog ro ana kara nga warrant maghalin sa Regional Trial Court, Branch 46, Malaybalay City, Bukidnon, nga nagpanaog ku June 24, 2026. Ngani eagi, no, nga ginkustodiya rong raya kara nga akusado sa aton kara nga Kalibo PNP, ag may ginrekomenda nga 84,000 pesos. Hamakon mo ron. 84,000 pesos ro ana kara nga piyansa, mga kasimanwa, para sa ana kara nga temporaryo nga kahilwayan. Aton man dun nga bubantayan, no, mga kasimanwa, kung imaw baga ra hay nakapiyansa. Maeagko-eagko tana ro 84,000 pesos ngara. Ag imaw pa man hay, kumbaga may kaso imaw nga cybercrime or a Cybercrime Act. Ngani andam gid una ro mahilig mag-ano sa social media. Oras naton, mga kasimanwa, alas 6:49 eon sa gabii. Sa aton gali kaina nga ginabasa ngara, no, mga kasimanwa, nga panawagan kat raya bang baka ngara nga naduea. Hay nag-message katon, no, ro ngaray kara nga tag-iya ku raya kara nga baka. Hay nakita eot ana kuno ro anda kara nga alaga ngara nga baka, aba, mayad eamang ngani nga nakita man, no? Una man ngani man sa banwa it Numancia man mismo nakita. Basi kon nagwarang-warang malat-a, no, ra inyo karon nga baka. No, basi wa ta anay imaw naila sa lugar kon siin nyo ta imaw binutangan, ngani nagwarang-warang ta imaw. No, ngani maeayo eot anay imaw nakit-an. Maeayo eot ito sa lugar kon siin ta ana ginbutang. Iya eot sa may paagto sa Barangay Badio eot naabot ro anda kara nga alaga nga baka. O ngani hay duyon gid isikyar gid naton ro aton nga mga alaga. Higton gid mana it mayad. Aga mas mayad siguro, no, nga indi naton pag-aywanan do aton karon nga mga kasapatan, mga kasimanwa. Ibutang lang sa maeapit sa inyo karon nga mga baeay. Agud ma-monitor nyo mat-a gihapon, makita nyo mat-a gihapon, ag masayuran ninyo kung naduea baea, may nagbuoe, o kung nagwarang-warang ninyo karon nga mga kasapatan. Basi ro ana kara nga alaga ngara nga baka hay nahua-a tana ro ana kara nga higot, ngani naka-ano ta imaw, naka-travel-travel, nakawarang-warang. Ngani pag-abot it ana tag-iya, hay wa ta imaw idto sa ana nga lugar. Hay idto ta gali imaw, naghalin eot ta imaw it ana karon nga pwesto. Nagpanaw-panaw, nag-usoy ta imaw it lugar nga ana karon nga, nag-usoy imaw it manami-nami mana nga hilamon nga ana karon nga kan-on. Ngani naglibot-libot man anay mana imaw. Hay inaywanan abi imaw it overnight. Ag pag-abot ana sa agahon, pagbalik eot ana it ana nga amo, hay wa eot ana imaw. Madya, ano, siguro kon nagahamba eot-a mana ro aton kara nga mga kasapatan, no? Aman mana iya eot-a mana ninyo kami ginaduhong. Gusto man mana namon nga magwarang-warang. Gusto man mana namon nga mag-agto mana sa iba mana nga lugar. Hay kaeasla man mana nga magduhong sa sangka lugar eang. Ay, alinon mo ngani, wa man sanda nagahamba, no? So, abo gid nga salamat, ha, kay kasimanwa nga Kimberly. No, nga sambato man kita sa nakabulig man, no, kanda nga makit-an ro anda karon nga alaga man nga sapat. Ay, mahae-mahae pa man makaron do daya kara nga baka ngara, mga kasimanwa. Ay, manami gid man, no, kung may mga alaga kamo nga kasapatan. Kung kamo ay may alaga nga baka, may alaga kamo nga kambing, may alaga kamo nga baboy, may manok pa gid mana. Purya eang nga makaistorbo o makaperwisyo sa inyo karon nga mga kakapitbahay, ra inyo karon nga mga alaga. Ay, siyempre, ro hugom abi eagi mana karon. Ro tubi nga kumbaga, kung ginahugasan nyo sanda, ginalimpyuhan nyo sanda, ro tubi karon, do hugom karon hay for sure gid ana nga mahumgan man it iba. Ngani kung kita man hay nagaalaga it aton kara nga kasapatan, hay siguraduhon man naton nga wa man kita nakaperwisyo, no, sa iba naton nga mga kasimanwa. Hay for sure reklamo gid ra indi inyo karon nga abot. Kung may una nga mga kasapatan kamo ag maghinugom. May una ngani dati, no, mga kasimanwa, nga nag-ano man, nagpaabot man katon it concern baga. Daya kara nga may alaga man sanda nga mga kasapatan. Tapos ro mga higko tana hay nagaguwa mismo sa may gate nanda. Ay, indi ko ihambae ro lugar kara, hay kasi makaron okay eon man kuno, no, nasemento eon ta anda kara nga karsada. Dati abi hay ro anda kara nga karsada hay ano pat-a, kumbaga hay baeas. Wa pat-a nasemento ro anda kara nga karsada. Ag kung mag-uean abi, ag kung abong tubi, hay nagaano gid ana, nagabaha gid ana idto karon sa andang lugar. Ngani may una nga nagpaabot katon it concern nanda nga kuno hay mabaho gid ana, ag madanlog pa sa karsada. No, rong raya kara nga tubi maghalin sa raya kara nga baeay, no, nga kung anda kara nga limpyuhan, anda kara nga mga kasapatan, no, anda kara nga mga alaga nga baboy, ag alin pa man do mga alaga nanda dikaron, hay una ta ray naga-ano, balandra sa karsada rong raya kara nga tubi. Ngani sa mga nagaagi, hay syempre madanlog, no, kung grabe gid ana it easa rong karsada, ag bukon pa abi mana it sementado. Tapos do tubi pa ngato nga halin sa ginlimpyuhan nimo ngato, sa alaga mo abi man nga baboy, hay nagatipon man idto sa pihak nga lote. O ngani ro ana man dayon nga hugom, ay idto man maadto sa ibang baeay. Ay alin eon dayon do maging resulta karon, mga kasimanwa? Eangaw eon dayon. Hay naila ka karon hay nagaeaha ka. Nagatug-on ka abi man, nagaeaha ka sa imo karon nga suea. Hay abo tana nga eangaw nga nagapalibot-libot una karon sa inyo nga baeay. Naila ka baea nga imo karon nga mga pinggan, imo karon nga mga kutsara. Excuse me lang nga sa mga nagaui hapon eon makaron. O, naila ka baea karon nga madapuan it eangaw, nga kon siin pa mana halin do mga eangaw ngaron. O, ila ka nga madapuan imo karon nga mga baso, imo karon nga pinggan, kutsara, kaldero. O, tapos kamo hay nagakaon-kaon abi mana sa lamesa. Nagasaew-saew kamo sa imo karon nga mga pamilya, hay una tana ro mga eangaw ngaron. No, perwisyo gid ana. Kapin pa kung kamo man hay nagapupahuway, nagakatueog. Tapos may nagaeupad-eupad ana sa inyo karon nga kwarto, hay bulok man dun, mga kasimanwa. Ngani, no, sa may mga alaga una nga mga kasapatan, hay mas mayad nga idto kamo magbutang, no, sa lugar kon siin maeayo man sa iba nga panimaeay. Oras, mga kasimanwa, alas 6:56 eon sa gabii. O, hara anay, mga kasimanwa, ro aton karon nga STL 7 PM Draw. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Conduct and safe activities for the BIDA proceedings. And now we're at Viriato Rodriguez, AA3 representative with the official votes in Pasadena. Can we proceed na kita sa atong AA3 representative? Ako. First number. Numero 33. I'm ready for second winning number. Numero 14. Our official winning numbers for our second round of July 3, 2026 are numbers 33 and 14 in Alright, sa mga kasimanwa naton nga uwa nakaabot, uwa nakapamati sa aton karon nga 7 PM STL draw, hay aton don nga i-recap para kinyo, mga kasimanwa, umanon naton kung alin do nagguwa sa aton karon nga STL 7 PM draw. No, makaron nga adlaw it Biyernes, July 3, 2026. Ray sa insaktong pagpasunod, number 33 ag number 14. 33 ag 14. Sa uman na, mga kasimanwa, ro nagguwa sa aton karon nga Small Town Lottery Aklan 7 PM draw makaron nga adlaw it Biyernes, July 3, 2026. Sa insaktong pagpasunod, number 33 ag number 14. 33 ag 14. Ro STL draw hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for STL Aklan. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Ronda. En punto alas 7 na sa gabii, mga kasimanwa. Sa mga nagdaog sa aton karon nga STL 7 PM draw, ay sana all don, paldo. Sa mga wa pa naka-jackpot makaron nga gabii, hay sa sunod uman ron, mga kasimanwa. Sige taya lang. Ay, abo pa man nga adlaw, abo pa nga oras. Sige taya lang kon abo pang budget. Nga abo kapauna nga ginatago-tago nga pangtaya pa man sa STL. Ay, sige eang. Maabot gid ro oras, ha. Ikaw man ang magadaog sa STL. Mapaldo man dayon ikaw, kasimanwa. Noche de Ronda. Kasimanwang Cons Davo. Good evening, kasimanwang Jen. Mayad-ayad man nga gabii kimo, kasimanwang Cons. Kamusta? Ano imo karon nga ihapon? Kasimanwang Michael Villanueva Solina, matawhay nga gabii, Kas Jen. Patamyaw ro akon nga kasimaryo, iya sa Laguinbanua West, Numancia. Salamat gid. Mayad-ayad nga gabii ha sa mga kasimanwa naton nga naga-monitor una sa Barangay Laguinbanua West, Numancia. Hello, mga kasimanwa naton una. Ano do mga ihapon nga ginapreparar naton? Kasimanwang Michael, nakaihapon eon baea? Ano ro imo karon nga suea? Sa mga nagaplastar eon makaron, o basi ngani man ro imba hay tapos eot ana't ihapon. Nagapahilay-hilay eot ana, nagapahuway-huway eot ana. Naga-standby, naga-chill time abi man ang ginatawag ngaron, mga kasimanwa. Mga kasimanwa, DTX 500, mataas bala ang imo blood sugar? Ikaw bala ang may diabetes? Yari na ang sabat sa imo balatian. DTX 500. Ang DTX 500 ang may tatlo ka anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubo sang glucose, vicine nga nagakontrolar sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 ang partner mo batok sa diabetes. DTX 500 mabakal sa mga butika kag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Rependers Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 7:03 eon sa gabii. Pamatian na ni naton do nga mga natipon nga reports ni kasimanwang Vanessa Paderes. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Yes, Kasimanwang Vanessa? Yes, Kasimanwa nga Jen, mayad karon nga gabii sa aton karon nga mga kasimanwa, ag para man sa aton karon nga natipon nga balitaan, magahalin man iya sa aton karon nga area of responsibility. Na-identify eon it aton karon nga Madalag PNP rudaya karon nga driver ngara, no, nga responsable sa rudaya karon nga natabo nga hit and run dikara sa may Barangay Luguhon, ina ro sa may banwa it Madalag. Natabo rudaya karon nga insidente ngara, Kasimanwang Jen, kahapon ra adlaw it Huwebes it hapon, kat makit-an eon dikaron sa CCTV rudaya karon nga pagsunggab it rudaya karon nga motorsiklo sa rudaya karon nga minor de edad ngara nga unga nga nagasakay sa ana karon nga bisikleta, Kasimanwang Jen, ag wa gid ngani nana karon gintabangi rudaya karon nga unga ngara, no, ag ana gid nga gindagaganan after na karon nga masunggaban, hay ana karon nga gindagaganan rudaya karon nga unga sakay it ana karon nga motorsiklo, ag paspas man ta ra ana karon nga pagpadagagan it ana karon nga motor paeayo sa rudaya karon nga lugar. Ag sa aton karon nga nabuo nga information, magahalin man sa aton karon nga Madalag Municipal Police Station, ha-identify nanda rudaya karon nga responsable ngara nga lalaki nga residente it Libacao, Ag sa aton kara nga dugang nga information, hay idto karon imaw gintikitan, no? Gintikitan ada karon nga motorsiklo dikara sa may Barangay Daha, so ina ro sa may Banwa Matait, Banga. So, wa man karon nagreklamo ro dayka ra nga ginikanan ita biktima ngara, dayka ra nga minor de edad, gin-istoryahan lang nanda ron sa anda karon nga disposition man, kasimanwa nga Jen. Samtang, sangka multicab driver man rong nagareklamo sa aton kara nga kapulisan, sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, matapos ngani karon nga paghabyon ita pila karon nga mga menor de edad, samtang imaw ron nagabiyahe dikara sa may National Road, mapit dikara sa aton kara nga Kalibo International Airport, dikaron sa may Barangay Pook, iya ron sa banwa ita Kalibo, kaina ron nga alas 4 ita aga-aga. Ron dayka ra nga lalaki hay sangka 44 anyos, ag halin imaw ra sa banwa ita New Washington, ag iga-deliver na ngani kara ron day nga karga nanda nga similya ita bangus, kasimanwang Jen, sakay no dayka ra nga daywa ka mga senior citizen nga babayi nga sangka empleyado ngani na, no, wa di naton kara i-mention, hay naghinyo man dayka ra nga driver nga indi ngani i-mention kon sin-o nagatrabaho ron dayka ra nga karon nga sakay. So, ron dayka ra nga insidente hay nagtuga kara ita kakuba sa side ita ron dayka ra nga driver ag sa ana karon nga sakay. Matapos ngani karon nga tripan ta ita daywa kara ka mga minor de edad. Based karon sa pag-identify ita ron dayka ra nga driver, hay mga minor de edad ron naghaboy kanda kara, no, ag din ngani, naiguan ta ra ana karon nga multicab dikara sa may kilid dampi it ana karon nga saeakyan, nag-angkon ta ra ita gasgas ag yupi, ag mayad ngani karon hay wa naigo ron dayka ra nga daywa kara ka mga senior citizen na karon nga sakay, kasimanwang Jen. Pero ginpakamayad lang ngani nana karon nga ipa-blotter da iya sa aton nga Kalibo Municipal Police Station para man sa aksyon ag pag-check ngani ita dayka ra nga CCTV dahil nagatuga ta imaw ra ita kakuba sa pila naton ka mga motorista. Ag siyempre, man kita karon nagakutob man na siyempre nga may iba karon nga mga motorista or if ever man nga may iba karon nga mag-aagi sa dayka ra nga lugar, hay hipagtripan, no, ag hihaboy man it pila karon nga mga minor de edad ina nga nagatambay sa lugar. Karon, nag-ano man, nagreklamo dayka ra nga driver ngara, ano pa lang karon nga ginpaabot sa aton kara nga mga kapulisan, dayka ra nga natabo nga insidente. Ang sa aton kara nga pila ka mga municipal police station, hay matawtawhay ro pila naton ka mga kabanwahanon iya sa aton kara nga probinsya it Aklan. So, ready ko kara nga aton nga balitaan, maghalin iya sa aton kara nga area of responsibility para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Noche de Ronda. Abo gid nga salamat, Kasimanwang Vanessa Paderes, sa imo karon nga mga naihatod, ang mga natipon nga reports maghalin sa imo karon nga area of responsibility. Noche de Ronda. Nabatian naton na, mga kasimanwa, sa report ni Kasimanwang Vanessa. Mga minor de edad euman, no, ro nagapinangmalit ngara, mga kasimanwa. Ay, di gid man naton, no, mahambaean or di gid man naton masayran kung alin gid man baea rong raya kara nga mga minor de edad, alin gid ro nagasueod sa anda kara nga mga utak, no. Nga ham-an trip gid nanda nga magpinangmalit abi man sa mga nagaagi, mga naga-standby, no? Ay, siguro nagasalig gid sanda ra, mga kasimanwa, nga indi sanda matablan kuno't layi abi. Ay, mga minor de edad, no? Ngani mabaskog ro anda karon nga mga buot para ngani nga mag-obra't krimen. Mabaskog ro anda karon nga buot nga magpangmalit it mga tawo. Mabaskog ro anda karon nga mga buot nga mag-obra it malain. O, tapos kung sanda ron hay madakpan, sanda ron abi man hay i-report eon, hay matangis-tangis eon dayon. Hay alin pa abi ro obrahon karon dayon it mga biktima, alin do obrahon it mga complainant, hay minor de edad ngani, tapos ro iba karon hay nangingibabaw pa ro anda karon nga kaluoy, ngani indi lang pag-anuhon do mga minor de edad ngara, ngani alin gid baea rong dapat gid agid kanda kara. No, kung mga counseling man abi man kuno ngara hay wa man gihapon, nagabalik man gihapon do mga ugali it mga minor de edad ngara nga mga malit gid ana. Ag speaking sa mga menor de edad, ara pa gid ni kat natabo ngara sa Madalag. Nasambato man sa report katon ni kasimanwang Vanessa. Runay kara nga unga, mga kasimanwa, hay nagabisikleta. No, I don't know kung ginsugo imaw ra ni nanay na nga magbakae abi mana kay nakita sa CCTV nga may bitbit ro unga nga madya plastic. Siguro hay halin ta ana imaw ra sa baraka o kung may ginbakae ta ana ruray kara nga unga, no? Sakay sa ana karon nga bisikleta. Hay una man gid imaw ra sa anda karon nga baeay, hay malikoon man ngani siguro sa anda karon nga, ano bi mana, sa anda karon nga gate or sa anda karon nga pasueod eon ngani sa anda karon nga baeay, ruray kara nga unga ngara. Ay ruray kara nga motor, hay kasunod man lang man it daya kara nga bike, no, sa may likuran nana. Hay medyo madasig ta ana ro ana kara nga padaeagan. Ag hasunggaban ta nana ruray kara nga unga. Ag nagpaharurot, nagpanaw. Ay, mayad gid abi ron nga ugali, no? Wa pa naton nasayuran kung hilong rong daya kara nga driver ngara, no? Kat masunggaban nana ruray kara nga menor de edad ngara, mga kasimanwa. Oras naton, mga kasimanwa, alas 7:10 eon sa gabii. Magabalik pa ro aton nga programang Noche de Ronda. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Dula-dula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. Northwestern Visayan Colleges is now accepting enrollees for academic year 2026 to 2027. Northwestern Visayan Colleges offers the following degree programs: Bachelor of Arts in Communication, Bachelor of Science in Business Administration, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Forensic Science, Bachelor of Secondary Education, Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Culture and Arts Education, and Bachelor of Physical Education. For enrollment assistance, visit the NVC Registrar's Office at the ground floor, ASQ Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. You may also message us on Facebook at Official Northwestern Visayan Colleges or call 262-4517. Sa NVC, ikaw ang bida. Come and visit us at Unitop Kalibo Mid-Year Promo Sale. Avail markdown items, 20% to 80% discount on selected items in appliances, hardware, plasticware, kitchenware, building materials, RTW, menswear, ladieswear, school supply, cosmetics, groceries, office supplies, furniture, and many more. So hurry and shop with us at Unitop Kalibo and avail big, big discount. Unitop Kalibo, your budget-friendly store. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay. Pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Mark po yung tumawag sa inyo. Si Mark, okay po. Tatay Mark, ilang taon na po? 24 po. Taga saan po kayo, Tatay Mark? Catarman po. Kasi nung nakaraan, tumawag po ako sa inyo. Sabi ko kung maganda ba yung rice coffee na yan. Tapos nasabi niyo po sa akin yung mga benefits ng rice coffee. So bumili po ako sa Max, dito sa Lexcan Pharmacy sa Catarman. Oo. Opo, maganda pala yung rice coffee na yan, ano po, Kuya Boy. Kasi nung uminom ako, di ba, bloated yung ano ko, parang hindi ako makadumi ng ano, ng maayos. Oo. Ang nangyari, nung uminom ako, parang naging ano yung pagdumi ko, parang maganda sa pakiramdam. Parang feeling mo, parang wala nang natira. Nagulat ako sa first time ko uminom ng kape, yun agad yung naging epekto sa akin, yung parang dumumi agad ako ng maayos kasi parang lagi akong bloated eh. Simula nung pag-inom ko ng, di ba nung tumawag ako sa'yo, Kuya Boy, kinabukasan, bumili agad ako nung ano na yan, ng rice coffee. Tapos ayun, lagi ko nang kinakape yun. Kaya parang para sa akin, parang naging maganda yung epekto, maganda sa ano, sa katawan, maganda sa pakiramdam. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Oras, mga kasimanwa, alas 7:17 eon sa gabii. Magapanumbalik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga programang Noche de Ronda. O, may aton anay karon nga breaking news, mga kasimanwa. Ay, ito makaron si kasimanwang Malbert Dalida. Raya hay sangka Indian national nga naaresto sa raya karon nga dragnet operation it aton karon nga kapulisan. Ag ro mga biktima ngani karon, mga kasimanwa, sa raya karon nga pagluko it raya karon nga mga suspek, hay una sa aton karon nga istasyon it kapulisan. Aton karon nga pamatian, live sa lugar, si kasimanwang Malbert Dalida. Energy Breaking News. Energy Breaking News. Energy Breaking News. You have a lawyer. After this one, you inquest. After the inquest. File case. File a case. And then after that, you call your lawyer. Yeah, yeah, I know, I know. Lawyer. What is the lawyer? You have lawyer? No, because, no, I told the chief of the lawyer. Call your embassy so that Pero pilang bulan pa lang, ma'am? Siguro ko mag-call sa Anjong Benicia. Mga kasimanwa, raya gali hay sa banwa naton it Balete. Welcome to my vlog. Na-complain ka man, boss? Na-complain man ikaw? Complain lang man ikaw, sir. For awareness nga. Not from English, I translated. Just, ano, one by one. Wait, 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 don't. No, ginaklaro man naton in fairness, mga kasimanwa, kana sa subject nga ra, no? Suspect pa lang man imaw ra. Nagatinguha man imaw nga maka-explain ra, hangawa siguro imaw kung paano nga gindaea imaw it mga kapulisan. Iya sa Balete PNP Station, mga kasimanwa. Kita karon malisod, basi kun wa kita kasayod kun This one, you two, sino babae? Si sir, si Pepe. Video mo ko. Ay, padala ko sa asawa ko, kay wala na ko oras iya. Dala ka ngani ni Auntie nga sa anang pungsod, ha? Sumaan kami niya. دیگه پیلادون این چیزا گذاشت کارمون. اینجا که بخوا ولمون کنن بریم، نمی‌دونم. میگن جانم، مسلم باشی، جمع باش. Amo nga nagatumpok makaron iya sa Balete PNP, mga kasimanwa, sa bilog sa aton nga istorya ngani kaina, rong daya karang babayi sa Prutasan, sometime October last year. Nahaloko. Ang term kara, no? Medyo gin-hypnotize yata. Medyo gin-applyan ita madasig ro ana nga aliba. Nasa 10,000 do declare ni ma'am kato kaina, no? Nga habuoe kana it daya karang Indiano, no? Mga kasimanwa. So, makaron nakita naton, medyo may kabudlayan sa pag-communicate kana dahil ngani nga, although naga-English man imaw, no? English man imaw, mga kasimanwa. Gina-translate, translate. Ba, wa kita kasadya kung nagapakuno-kuno or kung ano man. Sige. Standby kita, mga kasimanwa, ha. Standby. Ay, abo makaron do nag-agto iya sa Balete PNP station, mga kasimanwa. Kita pa sa gwa. Iba-iba pa karang sugid, nasa somewhere sa banga. May mga nabiktima man sigon it daya karang foreigner, Indiano, mga kasimanwa. Energy Breaking News. So, sangka Indiano ro, no, mga kasimanwa, ro nga una makaron sa aton kara nga Balete Municipal Police Station. No, matapos ngani nga abong magreklamo kara, kay ginasugid ngani sa initial naton nga information hay nagapangluko ro raya kara nga Indiano ngara, mga kasimanwa, no? Kon siin ngani nga raya kara nga mga stalls. Raya siguro rong dati man nga mga reported, mga kasimanwa, nga raya karon nga Indian national nga nagapang-hypnotize sa mga nagabaligya ngara. Ag kon siin ngani may una nga ginasugid nga 10,000 pesos gid ana ro nabuoe sa mga stalls it prutasan, babuyan. So, una sa natanan sa aton kara nga Balete Municipal Police Station, ag abo nga mga nagareklamo, no, rong una makaron na presente sa aton kara nga istasyon it kapulisan, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Oras naton, mga kasimanwa, alas 7:25 eon sa gabii. Gabo gid nga saeamat sa mga kasimanwa naton sa pag-iba nyo kakon. Maghalin kaina it alas 6 hasta makaron nga oras. Naging partner naton sa technical side, Kasimanwang Marlo. Ag sa overall nga supervision it among CEO, Kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako man si Kasimanwang Jenny Lingano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM.